Dèni taq lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Yohan 16 tut 29 ciq kèní 33 ciq vdóng. Yesu Kristu nø kàngpè gvray yv́ng kèní rvgaq mvdv̀m svng dì ráì we dang nvng shvngbe svng angí sháò we dang coqcv́nrìí cíngshálv́m vtàn bǿà mèpvng ang coqcv́nrì gø kvm bøì we dang nvng angmaq nø vdèdè chø̀m svng vkangvm nø Yesu ang svng wa gor ráò we ínìgø kàngpè gvray nvng ang nø tiqdø vl long we dang yv́ng lúnshì we íe. Wedøni coqcv́nrì svng gø rvgaq mvdv̀mø Yesu ang bø̀ng svng shvkse wáshì long dvgvp yvklv́m shìwvtrì ang pv̀npv̀n vhǿmshì long nø wedø yvklv́m tvrà rì vdòng taq nø nøt dvt nøt vtvng lv́m mvvl tiq gǿ nvng tiq gø tà svng mv̀ng nònggùn vzíke nø døngman we cø̀mcaq mòngzø̀l we tvrà svng zí lún we Yesu Kristuò dvgùng gùngshv̀ng svng nøngmaq tiq gǿ vrv̀m nø lushàì we taqsórí cv́n dvgøm dvzaqshàì nø vnvp we laqyà rì wáshàì we taqsórí vsvng rì kaq vjú zí lún we vsvng vsvng rìò vlǿmrà Yesu ang mèpvng cv́n lún we vsvng bøn lúnlv́m dvzaqshìlv́m wàí wvng nø dèniò mòngkà taqkèní dvtit tvlē we yadvngte taq nar we shvngbe mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzø̀l lòng laq tuq daq.